Vinaka, na Jeremaia na kena wase 29, na tikina e 11. Niu sa kila ko i au na nanuma ni yaloqu ena vukumudou, sa kaya ko Jiova, na nanuma mo dau vinaka, ka sega ni ca, ka meu solia vei kemudou na inuinui vinaka ni gauna e muri. Au saka. Ni tiko sobu saka na turaga na italatala na qase levu vakacegu, kei kemudou na veitacini veituraga na italatala, kei kemuni na ivavakoso ni dabe edai, kei kemuni na vakarorogo tiko mai ena noda live coverage ena mataka ni siga vinaka nikua. Taumada au na via vakamacalataki au vei kemuni na ivavakoso. Na yacaqu o Bulou Ryland, au cavutu mai na koro Matacula ena yasana o Tailevu. Au vasu ena yatu Yasawa ena koro Teci, kau vakawati sara ena koro Vusaratu ena tikina o Natewa ena yasana o Cakaudrove. E tolu tiko na luvequ. Naka, noqu itavi dokai tiko meu na tukuni yalo, e. O keda saka na tamata, tabu saka yani, ni da qai bula cake mai, eda susu mai ena lotu kei na kena veituberi. Eda bulataka na noda bula ni lotu vakaivakarau, sa tiki tu ni noda bula. Ia e so na gauna, eda lotu tu ka sega ni vakabulai vinaka na yaloda kei na noda vakabauta. Na vuvale au vakawati kina, e levu ga na gauna au dau vakatautaka tu na neirau bula ni vuvale vua na turaga na watiqu. I vale, na turaga oqo, na turaga ni Vusaratu oqo, o koya dau vakaukauwataka na lotu. Vakaukauwataka na lotu ena loma ni rau vuvale. Na Sunday school, e dau vakaukauwataka vei iratou na gone me ratou dau attend-taka na veisiga tabu. Na lotu vakavuvale. Dua na ka keitou dau cakava na lotu vakavuvale. Ni bera ni keitou dau lotu vakavuvale vaqo, keitou dau veiwasei. Na dua na, keitou na yadua tiko na veitikina, na veiyakavi, me keitou na dau veiwasei. Tevu mai vei koya gone na luvei keirau gone taudua, ena qai dau tinia tiko neitou ta. Ia o koya ni qai dau vunau, dau vunau balavu tu. Keitou na neitou cakacaka ga keitou, keitou na veiwasei ga, keitou na qai dau vakarorogo tu vei koya ena ivunau ena cakava o koya vei keitou na yakavi oya. Dua na gauna, se bera ni keirau voli vale, keitou a rent tu dua na gauna balavu i dua na vale i Raiwaqa. Io, na vale keirau tawana tiko qo, ena loma ni neirau rumu, qai dau tu kina, qai dau biuta tu kina o koya e dua na vision board. Na vision board qo, ko sa qai vola veitaravi tu na veika me na achieve-taka. Qai vola tu vaqo o koya, me yabaki 30, me sa na volia kina o koya e dua na neirau property. Yabaki 35, koya me sa na rawata kina na nona degree. Na yabaki tale ga qo, yabaki 35 kina o koya, koya rawata kina na nona ivola ni vakatawayaco ena valenilotu levu o Raiwaqa. Yacova na nona sa vola tale tu ga o koya na yabaki 40 me sa rawata kina na nona masters. Io, na ka kece e biuta tu o koya va na vision board, qai mani yaco dina. Matai ni property volia o koya, keitou lai vakaitikotiko kina i Naveiwakau. Keitou tiko mai Naveiwakau, ia na matai ni vale volia o koya. Keitou lai lewena tiko na lewe ni lotu ni tabacakacaka o Naveiwakau. Keirau qai dau vakaitavitaki keirau vakalevu ena lotu. Keirau na veiwatini qo, e vata kei na turaga ni Vusaratu qo. Oti, ono na yabaki na neitou tiko mai Naveiwakau, o koya qai volia tale e rua na neitou property. Sa qai mai tolu tu na neitou property. Keitou na veitamani qo. Dua na mataka lailai, au tiko i vale, au qai kaya tiko vei koya niu vaka au sa dokadoka ni na veika e cakava tiko o koya vei keitou vakaveitamani, e. Ni tolu na neitou, sa tolu na veika e cakava o koya vei keitou. Ni keirau se veiwatini gone, qai na veika koya sa rawata. Dua na mataka lailai, keirau sa veivakamocetaki. Keirau veivakamocetaki na mataka lailai oya. Au sega tiko ni kila ni a sa otioti ni gauna me keirau veibiu kina. A sa yaco kina na kaci ni Kalou vei koya ena yakavi oya. Au sega vakadua ni vakabauta na gauna au sa rogoca kina, sa kau mai vei au na itukutuku meu lai raici koya ni sa davo tiko i valenibula. Au qai lako yani, sa davo tiko, sa batabata tu na yagona. Sa mani qaravi na nona soqo ni vasuka qele. Oti na nona vabogi va, keitou tiko i vale vaveitinani, qai veisiko mai vei keitou na turaga na italatala vakacegu ena gauna ya na tabacakacaka o Raiwai, o Talatala Biudole. Keirau sa qai mani veiwasei tiko kei Talatala Biudole, au qai wasea tiko vei Talatala Biudole ni au sega vakadua ni vakabauta na ka e yaco vei keirau. Ni ka kece keirau dau cakava tu, vakabibi na turaga na watiqu, na nona dau lotu, na veika kece e cakava o koya ena loma ni lotu, e solia kece kina o koya na nona dina. Sa qai tukuna vei au o turaga na italatala Biudole, Bulou, na ilakolako vata kei, na lakolako vata kei Jisu, na muri Jisu, e sega ni rawarawa. E gaunisala dredre. Na sega ni rawa ni o vakararavitaka tu ga na nomu bula vua na watimu ena veigauna kece. O Frank sa lako, sa rawata na nona bula, sa rawata na nona itavi, sa qai vo, sa qai vo iko. Na nona dau veiprocess-taki na Kalou. Qo sara ga o sa lakova tiko, o na tagi, o na mosi, io ena daku ni dredre kece o lako curuma tiko qori Bulou, o na kunea kina na vakacegu. Nikua, na gauna oqo, sa o yau sara tiko ga kei iratou na luvequ. Au sa qai dau vakavulici au tiko, sa ikava ni yabaki oqo na neitou tiko vata vaveitinani. Au sa qai dau vakavulici au tiko, au saga tu na noqu bula ena veigauna meu qarava na noqu itavi vei iratou na gone. Au tomana tiko ga na neitou lotu vakavuvale, na veika kece keirau dau cakava, kei na neitou mai lewena na lewe ni lotu i ke. Qo sa ikava ni yabaki na neitou lewe ni lotu tiko ena Centenary. Au taleitaka na lewe ni lotu i ke, na kena veiqaravi. Au mai wele sara ga kina vakalevu ena loma ni lotu. Au qai mai kunea tale ga kina na vakacegu ena loma ni lotu. Na veika e cakava vei au na Kalou, au vakavinavinakataka tiko kina ni mai yaco na leqa ena loma ni noqu vuvale, e tiko vata kei au na Kalou levu oqo ko Jiova. Au sa kila na kena vinaka niu qaravi koya tiko, vaka kina o ratou na luvequ, na neitou qaravi koya tiko ena veisiga, na veiyakavi, na veimataka lailai, na neitou masuti koya tiko. Au raica ni tatadoladola na cakacaka, na vuli vei iratou na luvequ, ena noqu vakararavitaka tiko na neitou bula ni vuvale vua na Kalou levu oqo ko Jiova. Ni tiko sobu saka na turaga na italatala, na qase levu vakacegu, dau tiko na veitacini talatala, ni tiko na lewe ni vavakoso mai cavuta vakalekaleka, mai wasea vakalekaleka na veika e cakava na Kalou ena loma ni neitou vuvale, sa vaka toka ya na kena levu.